Tapos nagsabi. Bibi, sit down doon. Jordan, umayos. Upo kayo, be. Picture pa lang ganito. Ayan. Okay. Kuya, ay kayo ano? Sige, kakasad mo. Ganyan ka. Kuya, tayo ka na kuya. Si mama tsaka si papa. Tawagin mo. Game. Kanta na, kanta na. Ah. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ano, mag-wish ka na. Sige na. Text lang. Okay. Yes. Oh, sige na. Ano yan, sandok na.